Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Philips 7000 serisi robot süpürge. Arkadaşlar, müşterinin şikayeti paspas yapmamasıydı. Gördüğünüz gibi tamiratını bitirdik arkadaşlar. Şu an testini yapıyoruz, paspas testini. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, yerimiz Antalya merkez. Her marka robot süpürge tamiratı yapılır. Kargo bilgilerinizi alıp bize Antalya dışından gönderebilirsiniz. Antalya içinden elden teslim edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Philips 7000 serisi robot süpürge. Müşterinin şikayeti paspas yapmıyor şikayetiyle geldi. Tamiratını bitirdik arkadaşlar. Test ediyoruz. Test ettikten sonra müşterimize vereceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, her marka robot süpürge tamiratı yapılır. Yerimiz Antalya merkezi arkadaşlar. Kargo bilgilerimizi alıp güvenerek bize gönderebilirsiniz. Orijinal yedek parça kullanıyoruz arkadaşlar.